Burası Yalova Erikli Yaylası Dipsiz Göl. Burası geçtiğimiz yıl yapılan bir ihaleyle 20 yılını özel şirketlere kiralanmış, ihale edilmiş. Bir konaklama alanı yapılması planlanıyor göl çevresine ve çalışmalar da hemen başlamış. Proje kapsamında 190 arabalık bir otopark, mescit, restoranlar, kafeler ve oturma yerleri, kameriyeler yapılması planlanıyor. Gölün çevresindeki ağaçlık alanın belli bir kısmı kesilmiş ve beton dökülmüş. Aynı zamanda berraklığı ile bilinen gölde çalışmalar nedeniyle kahverengine bürünmüş durumda. Buradaki çalışmalar bittiğinde ve inşaat sona erdiğinde artık halkın ücretsiz kullanabileceği bir alan olmaktan çıkacak. Girişleri ücretli hale gelecek ve belli şahıslar, şirketler buradan para kazanarak halkın kamusal bir hakkını elinden almış olacak.